Капуста, морков, градвыв турун. Некутшӧм йӧв да яй. Буракӧ, ыджыд видз кежлӧ ме дась. А збыль вылас сӧмын на сёян-юан дзескӧдӧмын видзасьӧмыс. Мый сэтшӧмыс видз да кыдзи сы дорӧ дасьтысьны? Талун та йылысь и тӧдмалам. Видзасьӧны крестьяна вонас нёльӧсь. Гожӧмнас, июль тӧлысьын, кор казьтылӧны апостолъясӧс, августын Успенньӧ водзын, тӧвнас Рӧштво водзын. Медся кузь да медтӧдчана тайӧ ыджыд видз. Сійӧ заводитчӧ йӧввыв вежон помасьӧм бӧрын. Кутшӧм медшӧр мог видзлӧн? Татшӧм юалӧмӧн ми мӧдӧдчим Николай вежа бать дорӧ. Ыджыд видз, и ставыс сэки вичкоын вежсьӧ, сьӧд паськӧмаӧсь священнослужительяс, ставсӧ сьӧдӧн мичмӧдӧма вичкосӧ. И, дерт, сэтшӧм особӧй службаяс нин, молитваяс, медым мортсӧ ышӧдны каитчӧм вылӧ. Ыджыд видз — тайӧ ыджыд лун дорӧ дасьтысьӧм. 48 лун чӧж морт видзасьӧ, кевмысьӧмӧн матыстчӧ Ен дорӧ. Библия висьталӧ, Кристос оліс пустыняын 40 лун. Ыджыд видз, позьӧ шуны, тайӧ Кристослӧн пустыняті ветлӧдлӧм йылысь казьтылӧм. Позьӧ шуны, мый воыс эскысь мортыслӧн заводитчӧ ыджыд лунсьӧ. Вот. Ыджыд лунӧ ми радлам, да? А сы водзвылын ми сэтшӧм подвигсӧ нуыштам, медым Христосыскӧд и страдайтыштны, и ставсӧ сылысь, мый сійӧ миянлы вӧчис, ставсӧ тӧд вылӧ миянлы бӧр кутны. Ми ӧд простӧй лунъясӧд, мукӧд тӧждъясӧн миян тырӧма лунъясӧд. Да воскреснет Бог и расточатся в рази Его. Ыджыд лун, Пасха, пасйӧны тӧлысь календарь серти. Тувсов ӧткузя луна-воя, рочӧн кӧ, равноденствие бӧрын медводдза воскресенньӧӧ. Таво ыджыд лун усьӧ май 5-ӧд лун вылӧ. Видз заводитчӧ 48 лунӧн водз. Таво тайӧ март 18-ӧд лун. Заводитны видзавны скӧр сьӧлӧмӧн да лёк думъясӧн оз позь. Сы вӧсна йӧввыв вежонлӧн бӧръя лунӧ, воскресенньӧӧ, йӧз корӧны ёрта-ёртлысь прӧща. Ыджыд видз артмӧ 48 лунысь. Медводдза 40 луныс шусьӧ Четыредесятница. Бӧръя сизим лунсӧ шуӧны Страстнӧй седмицаӧн. Сэки казьтылӧны Христослӧн мувывса олӧмысь бӧръя сизим лунсӧ. Ыджыд видзлӧн медводдза да бӧръя вежонъяс медся тӧдчанаӧсь да стрӧгӧсь. Нёльӧд вежоныс сійӧ крестопоклоннӧй. Крест петкӧдӧны храм шӧрас и кланяйтчӧны сылы. Крестыс жӧ Енмыслӧн вирнас вежӧдӧма, кыдзи зэв ыджыд святыня. Но и медбӧръя вежоныс сійӧ страстнӧй вежон, страстнӧй вежон дырйиыс, дерт, сэки зэв тӧдчана торъяс Христослӧн медбӧръя лунъяссӧ нин ми казьтылам. И быть тшӧтш колӧ волывлыны тайӧ службаяс вылас. Страстная пятницаыс. Вот, сэки нин петкӧдӧны плащаница, кыдзи символыс сэтшӧм лоӧ, мый крест вывсьыс Христоссӧ лэдзӧны и пуктӧны нин гортъяс. Ыджыд видз — тайӧ абу сӧмын сёйӧм да юӧмын этш пуктӧм. Оз ков сійӧс ӧткодявны диетакӧд. Видз дырйи колӧ вунӧдны рытпукасьӧмъяс да гажъяс йылысь. Оз позь юны курыд зелля, пинясьны, зыксьыны. Лёк думъясӧн да вежӧктӧмӧн видзасигад яйсьыд ӧтдортчӧмыд пӧльза вылӧ оз мун. Мыйла яйсӧ оз позь сёйны? Сійӧ тӧдысь йӧз шуӧны, мый яйыс скӧрлун сетӧ мортыслы. А видз дырйиыс колӧ ставкӧд миритчыны, ставкӧд бурасьны колӧ, бур вӧчны. Но ёнджыка Ен дорас матысмыны, кевмысьны сылы, юрбитны, каитчыны грекъяссьыд. Сійӧ медся колана торйыс тайӧ видз дырйиыс. А яй да йӧв, вый, сійӧ кыдзи миян, но, шусьӧ, быттьӧ жертва Енмыслы. Тайӧс миянлы петкӧдліс ачыс Иисус Христосыс. Сійӧ сы водзвылын, мед петны йӧзыслы бур висьтавны, сійӧ муніс пустыняӧ да 40 лун и 40 вой видзаліс. И ёна дьявол сійӧс сэні кӧсйӧ вӧлі ышӧдны лёк вылӧ, медым сійӧ бӧрйис аслыс озырлун, слава му вылын, а сійӧ дьяволтӧ вӧтліс. Вӧтліс, Ен служба меным колӧ служитны. Вот сійӧ службаыс сылӧн и заводитчис тайӧ видзалӧмсяньыс. Православнӧй календарь серти видз дорӧ дасьтысьӧм заводитчӧ куим вежонӧн водзвыв. Медводдзаыс позьӧ сёйны быдсяма вӧлӧгасӧ. Мӧд вежонӧ яй сёйӧмысь колӧ ӧтдортчыны середаӧ да пекничаӧ. Коймӧд дасьтысян вежон — тайӧ йӧввыв. Сэки быд лун позьӧ сёйны быдсямасӧ яй кындзи. Видз кежлӧ дасьтысьны колӧ пӧ водзвыв. Видлыны видзавны середаӧ да пекничаӧ, не ӧжйӧ ӧтдортчыны яйысь. Вуджны быдсяма градвыв пуктасъяс вылӧ. Медуна белокъяс, вот картофель, морковь, свёкла, капуста, это там и клетчатка, и это, но бобовые вот это. Вот ӧні зэв уна видзӧны дачнӧй участокъяс. И дачнӧй участок вылын различнӧй пуктӧны и косьтӧны, ёнджыкасӧ косьтӧны. Конечно, консервируйтӧны, консервируйтӧмас этшаджык сохраняйтчӧ, допустим, сэтшӧм микроэлементъясыс. А косьтӧм вылас медся бур. Сійӧ вот позьӧ морковь косьтыны, вӧлі вӧчӧны по-коми кӧчан капуста. Вӧлі вӧчӧны квас. Квассӧ кӧ юан, можно сказать, став микроэлементы, витаминсӧ вӧлі позьӧ восстановитны. Колӧ, медым сёян-юанын вӧлі став колана витаминыс. Градвыв пуктасъяс кындзи позьӧ сёйны фрукты, тшак, быдсяма шыдӧсъяс, вотӧсъяс, нянь. Оз ков вунӧдны и турунъяс йылысь. Укропын да петрушкаын, торйӧн нин вужъяс, уна Б витамин, сійӧ отсалӧ мортлы мудзӧмысь. Шиповник, сэтӧрсӧ, вермасны босьтны калина, рябина, кытӧн эм став микроэлементы, став витаминъясыс. Вот сійӧ пост вылас кӧ употреблять, некутӧн практически он и тӧдлы, кыдзи прӧйдитас кослунъясыс. И мортыс бодрӧя век кутас чувствуйтны быд лун асьсӧ, и аслыс лоӧ рад, мый вермис выдержитны татшӧм ыджыд пост кослунсӧ. Видзавнысӧ кага вайысьяслы, коді кынӧмас, рушкас видзӧ кагаӧс, налы оз позь. Сійӧ важысянь нин, апостолъяссянь нин вӧлі сэтшӧмсӧ запрет. Оз позь видзавны налы. А кокньӧднысӧ, кодъяс висьӧны, диабет, шуам, сылы кыдзи врачьяс шуасны, кутшӧм диета вылын, сы вылын и ковмас овны. Колӧ сӧмын видз водзас локны, вичкоас и батюшкаяслы висьтавны, вот тадзи, тадзи ме ог вермы ёна видзавнысӧ, мый меным благословитанныд. Кослунъя сёян вермас лоны зэв чӧскыд да уна витамина. И вӧчнысӧ сійӧс зэв кокньыд. Ті, буракӧ, кывлінныд тюря йылысь, сійӧс зэв ёна радейтісны миян пӧль-пӧчьяс. А вӧчнысӧ сійӧс колӧ тадз. Босьтам нянь, сьӧд нянь, лук либӧ лук турун, ырӧш да вый. Няньсӧ колӧ шӧравны. Шӧравам лук турун. Ӧні содтам ырӧш. Нӧшта колӧ солавны. И нӧшта позьӧ содтыны вый. Ӧні ставсӧ гудравам. Со миян артмис татшӧм шыд, сійӧс пуны оз ков, а збыль вылас сійӧ чӧскыд и зэв уна витаминъяса. Яй да мӧс выйтӧг Дерт, позьӧ дасьтыны зэв чӧскыд да пӧтӧса сёян. Но оз ков таын ёна ылавны да асьтӧ ылӧдлыны. Видз дырйи морт видлӧ ассьыс вынъяссӧ. Кослунъя сёянӧн да кевмысьӧмӧн сӧстӧммӧдӧ асьсӧ да ловсӧ. Дона чойяс, вокъяс шуӧны, мый видзыс абу сӧмын, медым дзоньвидзалунтӧ лӧсьӧдны, а Енмыскӧд сьӧлӧмтӧ колӧ миритны, ставкӧд бурасьны. И кыдзи Енмыс шуӧ: коді пӧ менӧ бласлӧвитӧ, сійӧс ме бласлӧвита. Вот Ентӧгыс некыдз овнысӧ ми огӧ вермӧй, сы вӧсна мый сылӧн бурлун миянлы дась, а миянсянь виччысьӧ, мед ми бурлунсӧ матыссалы тшӧтш сетім. Сэки Енсянь бурлуныс миянлы лоӧ.